Tini yo khakchangma suh khe ma tong ha, joto ni sal wo phaing yo khe ye, ang pho bo kehama Damsora Jampui ni constituency yo keha bate naima ong ye, tini yo taoh khe taoh wo chini Naisingpara ni, hing khe Khasnampara, Asapara, hing khe jang chini Haduma ni brouh joto khe chung phaikhlai ye, hing khe Longkai Khaohbai ni pho phai ye chung tini yo nomination file khelai phaipai ha. Are ong ba ye tini yo ang joto no kau kchaih mchumo le bo se. Are ong ba ye ang le keha ni party ni candidate pho no ong ya. Ong ya hing phi pho, ang candidate khe ni choung ye ang bkha wo kamo le, chini taoh khe taoh wo candidate ong ye tongnai rao, CPM phongthou, BJP phongthou, Motha phongthou, IPFT phongthou, pah ha candidate brao kaham se, brouh pho kaham sroh se. Are hing pho, chini juaing bajama, chini young generation ni wo pho, chung pho keha leader ong ye baihkhouh nang le hingmo ma khaphang bai khe khuiphi ye, ang tini MDC bahchamo ni candidate mo ni ortho le chini Bru jati yo tini yo leader kaham betha khe nang ye tong baoh wo, ang keha bajama YBA ni khe keha tangnai kaham ong ye, ongmo bai pho no pai ya khe ye, political wo chini samainai, kumainai, houhgra kaham betha khe kroi ongmo no nuh ye tini yo kha sa ye, chini jati ni baoh panda wo gbangma samung taoh wo tangnaima ong ye tongmo rao chung si ou. Kaubru recognition rao chung sa thanng sing khe Kaubru recognition rao pho ong tui tui bai ong ya khe ye, bo phainai bosi kholpheh douh wo, school wo hahnai, porenai, class 1 bai class 2 chung mas tongnai ha hing tongmo rao pho tini krung ye department rao khasa khana khe samung tang yangmo bai tini chini bista ye chung sungsa imo rao kaham khe ye sorkari no pressure yang bai ye buskang bosi saisi ni kholpheh douh bo buskang wo chung school wo mas tongnai tongmo rao, chung mas tong ya ongmo rao khuiphi ye, chini PVTG rao wo, Mizoram bai Assam tongnai rao khe PVTG rao maising ya khe ong ye thanngmo rao, chung Tripura khe ba le mai yo khe ye, Bru kching Bru pho bodei khe ye, sorkari saipheih saipheih khe chung no khem de hing ye nai ha, wang wang khem de ha hing ye naima rao chung chini thing yo ong ye thanngmo rao no nuh ye, khuiphi ye, chini Bru jati manang ni se chini le jati ni mmung se, ada khe Reang se ou, ada khe Reang se ou, ada khe Rayan se ou khe ong ye thanngmo rao bono tini yo ang keha leader khe ye joto nrao brao uaingsouh ye sungsa hoih mi se ong sing nang khe, bodei rao no pho tini central level wo khe ye thannglai ye, hinglai ye, tanglai naima bai tini bo chini khuiphi ye, chini bo 60 constituency khe, chini number 1 constituency taoh wo khe, bo Jampui Damsora chini Dergang khaoh bai khe Tripura manang ni MDC constituency yo constituency hase thaoh, backward thaoh, lama paya pho gbang thaoh, tuimai ya pho gbang thaoh, Bangladesh border ujang khaoh khe bo ong khaoh phi ye, jang khaoh khe ba le Mizoram border, jang khaoh khe Assam border ong khaoh ye, tini chini hampanda khasa khana mungha pho kroi khe ong ye tongmo rao no nuh ye, betha khe mkha sa ye, tini yo ang pho keha leader ong sing khe, ang toi ri nai, lama ri nai, hor ri nai hing ye ang direct rimai ya ong pho. Tini ang keha se leader ong sing khe, abo je mai yama zaga wo, je kroima zaga wo, ang pho keha abo movement tuithinaima wo houhgra ong ye ang pho tang sing mai nai. Taoh sisa ang phaing ri kuh mai nai, taoh sisa aini thing pho khomota kánai, sukti kánai hing ye ang choung ye tini ong se aro ma ye, tini lama rimai ya ong pho, ang ni je MDC lama rimai ya ong pho, abo lama buktui para lama paya ong tong, abo rao para ni brouh no tuithe khaoh ye tini nang khe road block pho khe thing pho ang se tuithinaima ong nai, aro ang se leader ong nai panda wo. Tini yo nrao brao joto no asa ye, tini ong se abo dei khe bo chini number 1 Damsora Jampui bo constituency yo no tini Mizoram ni chini phainai resettlement para kta pho boro no khongba mai sing ye tong mi. Tini krung ye, sorkari ni maimar khasa khanang pho ong ya. Tini agriculture land hingmo, tma hingmo rao pho mungha buju kroi khe chini thing yo tuithenai kaham pho, baihkhouhnai pho baihkhouh mai ya, yak pharang khe ong ye, chungmo dei khe ong ya thanngmo rao no tini yo kha sa ye ang keha, brekhe ong nang no je pho joto chini bo Jampui Damsora chini jang Dergang ni brouh rao ano kha souh ye, houhgra wo songsa ye hoih mi nang sing khe, ang brao ni baoh panda wo je mai msing tangnai man panda wo mkha buthe tini yo mse tini yo ang tor chámchumo bai houhgra chámchumo abo khe ya, nrao joto pho ang no si ye tongja khna, ang le mungha pho chuh ya ha sei, mobile thaiha ksao tui tui ye ang para para berai ye, kauma kauma sa ye ang phaija ou. Tini raoh ya boi ya, ang no rang kroi ri kroi hing ye being saing khe, ang le kha pho yaphaih rimai ja ya. Ang rimaimo le je YouTube dei khe mkhang phal phal ye, being mkhang cancer ong thanngmo, abo cancer ong thanngmo, tre tre yakoung yak sao thanngmo pho. Ang le YouTube dei khe ye rang khang ye, rimaimo ni khui le aini khe mungha pho khomota kroi khe ong ba ye ang sasaoh pho. Bodei khe chini juaing ni bsing yo pho bahcha ye jati ni baoh panda wo tang ye naiphi sing khe, taoh sisa de haba karimaimo lama tong no hing ye, tini yo joto ni buskang wo joto nangkhruhmai khe ye, tini yo nomination file phai mi se, aro bai ye, buskang wo brekhe haba la, abo le chung joto bai khe malai ye, para para no joto bai khe thanng ye, kaukti lalai ye, chung salai ye, bo buskang haba no kaham khe nai hing ye, palma sing yo khakchang ha. Doctor GB Arman sir no chung kha bai mkhu bai lasa ou. Doctor GB Arman sir no chung kha bai mkhu bai lasa ou. Candidate Doctor GB Arman sir no chung vote yak plai ma khe nai. Independent candidate Doctor GB Arman sir no chung vote yak plai ma khe nai. Damsara Jampui 1 number constituency yo Doctor GB Arman sir no chung khatung ou. Damsara Jampui 1 number constituency yo chung Doctor GB Arman sir no khatung ou. Doctor GB Arman sir ayu lathou. Doctor GB Arman sir ayu lathou.